anndi min ko no, min mi remarque ɗo goɗɗo. Min tanti yo, min. Te ono welan mi ndaara on, billa walla. Onon ko miiɗo ɗon, ko mi arno ɗo mi yalude on no waɗa caa, caa, ay, min si mi heɓi mi añata. Mi arno ɗo mi nana. Min kadi tewu no wela lan haa si mi heɓi mi añata. Non, non, accee min mi lanndo. Min billa walla ne. So yigo min miɗo jooɗaade ɗo ɗum anno ko ɓay ɗum mi ñaamaali tew. Min ko mi wonno ton ne. Ko ɗum may ɗanninde ɗo? A belan tun mi wonno, min non min mi, accee fi Alla koy. Min kon faala, waɗanee en tew seeɗa. Ɗa non ɗum ka nder cour ga. Min son haalni patron gorko ɓe ronka waɗande tew. Kono na tawa non, min si goɗɗo ni sante debbo mo ƴakkata tew. Ɓe wannama tew, ko ɗaanagol addu ma ɗo. Est-ce que hannde noon si ɓe arti min ni ɓe mi taw itti bimbi ɗa ɗaani ɗo, est-ce que ɗum welay ɓe? Kene nan tawa hoolay ɗum, ɓay la anndi ɗum mo. Awa, ñande ɗaantiɗaa ɗo, wo mi sotta tew. Ɓay non mi ɗaanto, ɓay non mi ɗaantotaako. A ɗaantotaako? Ɓay non mi ɗaanto. A ɗaantotaako? Ko sabu ko mi hoyɗi konngol. Ne, ko sabu ɗum noon ɗannin ma ka. Awa, janngo so a ɗaanaaki, mi haalnay ɓe sooda 2 kilos tew de. Ah, billa min son soodaali tew de, aray ko onon nganndi. Ta gooto haalna fii ne. Ah, min de min. Ta gooto haalana fii honɗum? Ay, jooni Allah so, billa min son soodaali tew. Min baggu ŋe ka ŋe, ko min mbawi on ma yewtugol ndaaral ngal. He ka ŋe, fonden, enen ɗiɗo. Ko mi wonda e jaaboragol ni. Ah, anndi mi welta koy dala jooni yaafii de. En faamondiri. Yandi ame yaaki. Janngo tew o, waɗanan en. Sa waɗi ɗum, si ɓe arti kiikiiɗe, min nayi mi tawata ɗaanii ɗo. Hara ɗum ko rawni tawa kay tew ngol de. Ko ɗum woni ko rawni tew? Ɗum hara ko nebbam ɗum. Tew si, tew simple hara ƴi'e on alaa to ɗum no hiɗa yiɗi ka yiɗa. Iyo, na yiɗi. Hay si ƴi'e no tongo ya ñaama. Ko ni non noddan ɗon? Ko no mi noddan ma, mi taw hiɗa ɗaanii. Ko mi yahu, kan woni ka? Jooɗo ton, ko ɗon place ma, wonaa nder ga. Awa. Ah, ɓay ko non no fidde baafal ngal, anndi beebinaaɓe. Ɗon beebinaaɓe. Awa. Ah, tawi ɓay ko no fidde baafal ngal, a yaha ko wonnaaɓe. Mbaɗen ɗum kadi arno ɗo koy. Yo mi ƴakke ɗon. Awa. Ɗum ɗon ɗo aray ɗum mi yaha ka suudu ɗo. Lala. Ko mi wi'u maa kon hannde ka hannde no weli lan moƴƴa. Na numéro da. Ah. Abana yaada ma ka invité, aban mi pendaaki ya. Nde bu baranyina, ni Allah, baranyina le. Ça va, galle de? Ça va. Mi weltike moƴƴa non mbaɗaɗo. Billahi ko mi weltike moƴƴa non ko mi yi'u maa ka an ko. Weltike moƴƴa non. Jaka. Kono wa i jatude. Mo e jam, mo e jam, hay bimbi ɗo mi noddi mo min ni. Miɗo arde kama, o welti ha. Ijatu no yiɗi lan moƴƴa non. O surprise e lan ɗo chaque fois. Ok, bref, je vais aller droit au but. E ko jam addina o laatana. Ok, donc, Allah waɗu jam. Anndi tagaaɗo heɓa ka sikka. Min wano ɓeyngu an ko ɓe ɗiɗo mi jombo. Mais no woniri non bi Ijatu hollindiri en, mi suuɗataa ma. Parce que ko welu maa ko ndawa innde no weli lan. Ko welaali maa ko ndawa innde metti lan. Mais bi Allah hollindiri en enen ɗiɗo, ɓay na mi fenani. Ko miijo e miijo e miijo. Miɗo faala maa non. Mais sago an non ko mi faalira maa ko non. Na fii peut-être ɗiɗa laba non. Mi faalira maa ɓay ɗa welan mi. Miɗo faala maa fii ya wonu ɓeyngu an ɗimmo. Miɗo jombunoo goɗɗo. Kono on ko mi innu maa wo ko bandiijo, ko bandi babaasiijo, ko bandi. Ko nii o woniri haa o maayiri nii. Ɓeyngu an mo mi jombi ɗimmo on, on ka arunoo, jalousiiji ɗin jaɓaali. Aysa alaa ko jeraali, Aysa alaa ko ɗumannaaki. Haa min tigi mi irritii wonde manna Aysa ko bonɗo, parce que so a yii mi jomboyii mo Bisaawo. Hay on Aysa kadi na innde makko. Ɓen ko Falikande, ko Bisageeɓe. Donc, mais min ɗum fof mi ndaaraali mo, mi itti mo Bisaawo, mi addi mo haa Lagine. Itti o naati e ɗin piiji, anndi non ɓe innay ndiyan rewta e ilol. Donc, mi tawi min tigi mi sonjike, mi noddi Ijatu, mi men yewti piiji ɗi, mi expliquani mo fii ma, min mo tigi tigi ɗa welala, mais mi anndaa kanko Ijatu si o heɓi beelol ma courage yewtugol ba. Min non o inni lan o yewtii ma, mi anndaa. Mais mi inni min tigi en personne, mi déplace to mi ara haa ka ma, mi tawe. Donc si tawi wontaano ella, a accayno mi jomba ma, dewgal sunna e farilla. Donc haray ko ɗum woni ko addi lan ngal. Ok, mi nanii, mi jaɓii, mi weltorii kadi. Problème alaa. Ɓay Alla waɗi a wiiɗa hiɗi lan, Alla waɗi ko dewgal sunna e farilla. Mi kadi mi waawataa ma añude parce que ɗa wela lan. Hay so ko sabu ko mi yiɗi Jatu, donc ɗa wela lan. Famille Jatu on fof no wela lan. Donc ɓay ko dewgal, min kadi mi weltorii moƴƴa non, problème fus alaa. Oh, problème alaa. Acca hakke de, ko honto e kamen? Min ko Labe. Labe. Honto e Labe? Labe Afia. Afia. Ɗum kadi miɗo anndi yeriyaaɓe ɗon seeɗa. Miɗo yahayno ka mawɓe ɗon Alhaji Tulel. Ɓen meɗen weddunoo moƴƴa. Mi iwayno gaa mi yaha toon. Mais en tout cas, ko en gooto. So tawi wonta ella sagan ɗo, ko en Non, problème fus alaa, ella fus alaa. Problème fus alaa. Min mo mariage o, mi accepti, mi jaɓi. Min kadi mawɓe Jooni ko ɗo problème on ko ɓuri ko retard ɗo o, ko ɗum ɗo retard. Miɗen anndi Jatu kam on ɗo ɓe yaada ko jooni kam maɓɓe alaa retardude ko heƴa heƴa. Anndi yimɓe ko non yimɓe weldira e sama kala, mais ɓe nafindira buy. Parce que an e Jatu no weldirno ɗon non haa hewti ɗo. Min nafii lan buy, la anndi nafii mo kan kadi. Donc, fof nafii en quoi. En la mi ndaara ɗo jour, mi nodde ma, mi hollindira e maɓɓe ɗa. Ok. Yewten, en même temps, ɓe hikko yeeso. Ndaaren hara na retardé ɗum. Nani? Y a pas de problème. Vraiment, merci beaucoup, grand. C'est mon koto. Mi weltike moƴƴa nani. Goɗɗo koto. Ɗo min nay koto sabu Jatu ɗo, mi naata. Vraiment, merci beaucoup. Merci, nani. Jatu, awa, bonne journée, madame, hein. Ok, merci vraiment. Beaucoup. Ok. Merci. Bye. Si mi maayaali e ngal, e jiiɓa e o aduna. Ɓay o aduna on no weli kono ko laakara ɓuri. Awa aduna ɗo ko welata kon, e fof yo welne. Si mi maayaali, amo ɓa yaltira no anndira. Nanu gorko on taw no jooɗii no inna Aysa. Si mi naataali e nder ɗe galle haray moƴƴaali. E yo Aysa ko bandi ko honɗum ko mi anndaa ko honno yettoore makko potati patata. Awa gorko ko ami ɓuri wonde mi hawjana. E ngal si mi naatii kama. O gasa e kaarooje maa ɗen en fof. Ñamu gente golle amen. O mayonnaise ɗo kadi mi faamaali o. Mi anndaa ko yande. Taw hakke man ko mi welti o jour ɗo, mi anndaa si mi ƴettata o gerto ka suudu. Neene, hiɗa welammi haa, miɗo yiɗu ma haa. Kono ɓe wi'i, janngen si no janngo, si janngotaa ko no ɓaaro. Diiru mi diiru ko han ka gimbal. Si hewti ka gimbal no haray ko je n'ai plus force. A faami? Mi takkanike ma. Ah, mi sikki. Mi taaranike ma. Tuma yiɗɗo mi yewte fin ɗo. Tuma yiɗɗo mi yewte fin ɗo. Kono porto ɓe wi qu'on comprend pas. On comprend pas. Min non lan faala comprendre non. Jooni non. Baaben, ko honɗum waɗi hannde kadi? Ko nduguna piru an. Acciti duge hoore an. Eh, Allah jomara. Baaben, ko honɗum waɗi hannde kadi? Ko nduguna piru an. Ndu. Acciti ndu hoore an. A suttini lan, a cintini lan. Eh? Marche pas fes. Jooni non. Onon donc, si mi faami ko si goɗɗo no okkorde on tun. Na okkorde on tun. Si on tigi no okkorde on ko onon. Si on tigi acciti lan ni diyo. Ii, ii, nani. Ɗon na mi takkano ma. Si tu ne prends pas la couragement de mo reedu. Aray ɗon ko non woniri. Amin. Ɗum naafiqiyaagal alaa e nder ton. Amin, amin, fii ɗum ɗon ŋalɗinay lan. Jooni tan ŋalɗine. Aray jooni ko hollitugol ma. Nani? Jiwo no ara ka anndaa. Addanammi piyo paawoy. Waɗa ko ɓuri ko wooɗa waɗde kon. Jooni si na Allah sali mi faala. Ange on ɗon woni kawtal. E wonira honno e kawtal? Ehe, kawtal ngal. No arduɗaa no wonɗaa kawtal oya, Aysa. Kan kadi ara wona non kawtal ma. Hee. Mawɓe. En fuɗɗori setto seytaane. Ɗon non. Ɗon non. Ɗon non. Subhanallah. E ko non goy. Subhanallah. Alhamdulillah. Mi faalaaka sina min. Na sina goy ko kawtal min numa.